Kuta ekta jaise vote dibole. Ekta jaise vote dibole. Hello everyone, aji 19 April ase. Aji toh Lok Sabha election ase. Aru kun kun 18 above ase, tai khan sob vote kuribole la din ase. Hoilebi aji moikhan bi 18 above ase, hoilebi moi bi vote kura nai, yate ghor te buhina ase. Kile mane etu toh main reason ase ENPO laga order hisab te. Tai khan ENPO laga area khan kun bi vote nidibo karne nimite kun bi dia nai. Aru apni khan screen ke dikhi ase, public khan bi kun bi polling station ke aha nai vote kuribole. Etu ENPO la order hisab te tai khan mani kena, tai khan cooperate kurina ENPO leader khan ke kun bi nai na dikhi na bishi khushi pai ase. Kile vote kuribo koile moikhan la ase, moikhan ke sob ke right dina ase vote kuribole, nijor laga leader elect kuribole. To sabi, moikhan la nijor la leader elect kuri, leader para moikhan la demand fulfill kura nai koile toh ki hisab te tai khan ke vote di thakibo na? Ki hisab te tai khan ke olabole dibo na? Tai khan ke kile elect kuri thakibo na? Kile vote di thakibo na? Jodi moikhan elect kura leader para nijor ki demand kuri ase, etu fulfill kura nai, to ki hisab te vote kuribo? Etu toh bishi right step ekta loa dikhi ase apni khan.